Taklay bisi ketal ni mukma haplok ketal. Hingke mo bo jaga perka hingkai jaga no tak phunuk malia chinno gono pero hingke obo hingke tabang no ganti o phaijak. Hingke yang digi o permani hingke no ganti no kma phunuka no ganti bosa hamjaya. Hingke ayang uklok no pero. Hingke o mukma haplok no tini chalainai gorom mosola rok riwi chalainai kothok ke songoi chanai hingke songmani video rok khe phunukmaniya belai thoknai sab taklai ni mukma haplok ketal makha comment box thangoi comment khai sadi pe bazar o miya singui naima hingke chini hat kata bazar o 860 taka kg wngkha hingke aboni bagui no mukma haplok belai kheno dam morogui tongkha hingke chabo chathothok mukma haplok hingke aboni bagui tini baga sukno tei kono kok sana kwrui hingke norok jodi mankha hingke comment o thangoi comment box khai sadi hingke o video chajak like khlai di hingke taklai ni mukma haplok ketal chadrop kisa mankha hingke obo chana hingke to haichung chabai o haipono mo palai macha sinai ta asung hambai.